ngasi numi yungba pung 12 ga minute 52 phawba ingen gi nongma pali matungdi nini palani ngasi tang 15 tha 8 lisingani kun ga taruk ing yumsa kaisa numi da sigo rasiful miam da pawdam jari ahan bone lakot chab mes rasi ful imung manung wa ta na bana na chak na ran chakut kani arapati gi mateng kanagani lai guru nadi isan chan bi roi yakayeng na chat leisa pahing yoi na nungsibna chan bi thoni polom leina pu kismis bris rasi ful anam ta na chak na ran manghan jagani nolok na chat pa phai ano wa sadi lakani aphabo mafam phangani miyam na sale leisa pahing yoi na nungsi mari di phai thoni polom leisini angang ba mithun rasi ful na tum warep lo roi da ba asaw ba loina roi da ba khanthadana thorum pai roi da ba numini na chana nai loina ba phai leisa pakhang yoi na ningwa pa cha roi thoni polom le asang ba kismis karkara si ful loksing phudok pa wa gani aru ba thabak pai ru lan mayeng ta gani laibak phabana ikai khumna ba di phangjagani hakchang nungai gani leisa pakhang yoi na ningjaba thungani thoni polom leina pu kismis mathang de lokho chaba singara si ful thabaki matang da nungai jaba miyam na su tengbang ningba aruba thoram sing pai ba lai na ngam gada banumini huran badagidi siksil leisa pakhang yoi na laibak phaba wat kani thoni polom lei higo kanya rasi ful sel thum amadi misang hengat kani nakna bagi mateng amadi thona phabana aruba thorum singsu laina pangani ninga naganu laibak phagani leisa pakhang yoi na mai paksa gani thoni polom lei angang ba tulara sigiful mi pairamba kokserani wakhal thoklani apha apun badei koksagani angam bagidi khoktak changani sokpanba yabadei siksilo leisa pakhang yoi na ningba thungani thoni polom lei asangba kismis brishaga sigiful nasan naran sakut kani nasana nagi mateng kanagani landabna mai pakchau haibasu lei asa chauba miwalo budiade leisa pakhang yoi na laibak leite thoni polom lei higo dhanura sigiful yekna balaksin ba palam balan phangbagi nungai ba miyang mari phabalei parki loksing di soli ahak pa warep lawu leisa pakhang yoi na nungsi mari phari thoni polom leisini angang ba makara sigiful sokpan ba yai phinganu amadi khana chaina ba yaurunu wanom thonom di kanagani arang rak phangjau haiba numini leisa pakhang yoi na ikai khumna bigani thoni polom leisini angang ba kumbara sigiful wakhal thokpa amadi laibak phaba numini pangye khanbadu megi pautak ngaidana pangba yagani waphangnaba yenabadi yaurunu leisa pakhang yoi na ningjaba thungani thoni polom lei asangba higo aroibana lakhachaba minna rasi gi ful hakchang nungai jaba palamba thabak pangba loksingna pambai oiba kanagadaba numini miyam kaina danaba irang pudaba phagani leisa pakhang yoi na ningmana ama oi thoni polom lei angauba se thoni polom sing asi sana ningjaba laida soidana baki katbiyu mai soidana phangjagani mata asida lojare mayam da pijaba ngasi yoiba rasifal khwai puna po amuka hana losilapode rajin khumbukshamna mayam bu khurumjari